Dia Mundial di Riñon ta un inisiativa mundial tokante e importansia di riñonnan i kon esaki por impaktá nos bida. Segun Miluska Sneek di Fundashon Kidneys 297 a komentá ku e malesa di riñon ta un silent killer. E ta un silent killer, ta pone ku bo ta keda kere ku bo tin tempu. Anto bra kaminda ku ora ku bo haña bo síntomanan e por tin bo ta den un stage alarmante. Anto esei ta pone ku e persona ta keda warda bisa a no e ta hasi un kambio un rato, e ta mira e kambionan, resultadonan positivo, anto un bes mas ta bolbe kai den e ábitonan di ántes. Malesa króniko di riñon ta bin ora ku por ehèmpel ya bo ta sufri di suku, preshon haltu, si bo tin obesidat. Dus esei ta tur e malesa krónikonan ku lo por leit Ku ta daña e órgano riñon, anto ta pone ku bo ta bira malu, no? Pa bo por tin bo riñonnan saludabel, ta nesesario pa bebe sufisiente awa. Miluska Sneek di Fundashon Kidneys 297 ta splika mas kon e populashon di Aruba no gusta bebe awa. Populashon no ke bebe awa. E ta algu ku a kambia dor ku tin hopi, pero hopi otro tipo di Bebidanan, anto esei ta pone ku dor ku bo tin eskohensia na otro kos bo ta laga e awa un banda. Nos hende grandinan ántes ta bebe warapa, dus bo ta haña bo te awa ke tamarein, e awa ke lamunchi, kual tabata hopi mas saludabel i awor kinan bo tin otro tipo di bebidanan ku ta pone ku por ta tin ekseso den suku, anto bra e no ta alimentá bo nada. E ta importante pa keda konsientisá pueblo di Aruba tokante e importansia di bebe awa i kuida bo riñonnan. Nos ta parti awe i purba di konsientisá. Nos tin diferente foyeto, bukinan ku nos ta parti na skolnan, parti e awa grátis i keda indiká esaki ku un kambio chikito kual ta bebe bo awa. E ta algu ku tin ku keda di bo mes. Mi por bisa bo mil biaha pero e tin ku ta algu ku bo mes tin ku hasi. Ami personalmente i Ketis 297 ta haña ku tin sufisiente informashon. Atrobe mi ta kere si ku tin ku sigui pone mas den e parti di konsientisá i keda rekordá e personanan unda nan por haña informashon, unda nan por akudí, unda nan por aserká, por ta dòkter di kas òf un spesialista ku kualkier pregunta. Esei si mi ta kere ku ta un tiki mas beperkt, pero si mi ta keda kere ku si nos tur hunto konhuntamente purba buska un forma di keda konsientisá, no un biaha pa aña so, pero sino durante di e ful e aña, ku mediasnan, social plataforma sosial tambe, mi ta kere ku nos lo por logra mas. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia.